de prisme, réfractant la beauté de notre mosaïque nationale. Mon bilinguisme, solide pont faisant front commun dans ce schisme entre le lys et l'érable. C'est dingue, mais c'est cette langue partagée qui nous distingue. Même séparés par toute une rivière, mon pays, à moi aussi, c'est l'hiver. Mais c'est aussi le printemps, c'est l'été, c'est l'automne. Au fond de mon être, toutes les saisons résonnent. Alors la prochaine fois que je vous tendrai la main, plutôt que de me chanter de nouveau votre refrain, gens du pays, je vous en prie, me l'apprendre, veuillez bien. Car au bout du compte, ne sommes-nous pas cousins? J'ai bu comme vous tous de ce sein francophone, malgré un bassin largement homophone. J'avance du même train vers un avenir où on me donnera le droit de vivre comme tout autre, pleinement la ma culture, c'est-à-dire la nôtre. L'union fait la force. Je nous regarde, pas fort. Chacun bien casé, bien au chaud de son bord. Prenons ensemble les armes. Faites en sorte que je n'ai pas tort de croire. Ne broyons pas du noir. Je me souviens que je suis né sous le trille, mais j'ai grandi sous la rose, l'érable et le lys aussi. D'une mère québécoise, ou plutôt gaspésienne, d'un père britannique, des racines entièrement canadiennes. 19 ans à grandir à Toronto, les édifices, la tour CN, les Jays et le métro. Puis, des étés passés dans le bas du fleuve. Mes premières épreuves à tenter de communiquer avec mes gendres qui, pourtant, partageaient la même langue. De retour à T.O., redevenu le petit Anglo, on me traitait tout de même de Frenchie et de Frog. Puis mes chums, ben, ils me disaient « Sup, dog? » Même à l'université, ça n'a pas arrêté. Une prof franco qui me parlait en anglais, un prof anglo dépassé par mon français. Je l'ai donc complété mon chemin de la croix, mais je suis tout de même à la recherche de ma Mecque à moi. J'avance à contresens, toujours dans la mauvaise voie. C'est pour cela que j'ai choisi de donner parole à mon effroi. Faut battre le fer avant qu'il ne soit froid, n'est-ce pas? C'est pour cela aussi que j'ai choisi de vous parler. Le passé nous a tous blessés. Nous tous avons été rejetés, ridiculisés, fendus sans pouvoir nous cicatriser. Mais j'ose espérer, tout en espérant oser, que ce message saura vous atteindre, peut-être même vous amadouer. Si j'ai blessé, je vous demande pardon. Si à ma tâche j'ai échoué, sachez que ce ne sera pas d'abandon. Camarades, collègues, cousins, cousines, frères, sœurs, copains, copines, amis, parents, faites en sorte que je n'ai pas tort de croire. Car tant que je pourrai parler, je vous ferai part de mon espoir. Merci. Yeah! Yeah! La chaleur de ta main, parce qu'absente de la mienne, ne me fait aucun bien. Je m'ennuie. Je m'emmerde. L'aisance avec laquelle je me perds dans le désert de tes yeux me manque. Je n'en peux plus. Ça te plaît que ça me tue? S'il te plaît, ne me laisse pas désespérer plus longtemps. Le temps devient long, plus encore que l'ensemble de 4 saisons, plus encore que toutes mes passions. Mes pas sont lourds, traversant le plus sombre de mes jours, en attendant ce divin moment où tu seras de retour. Le sel de mes larmes me désarme. Mes soupirs me transpercent, mes souvenirs se transgressent, et ton rire, léger écho de tendresse, me hante et me blesse. Ce qui compte lors de cette attente, c'est le décompte. Alors je compte et recompte à compte-gouttes, parfois à contresens, toutes les minutes de ton absence. Chaque moment ment à contre-temps. Le chrono, maître des secondes qui abondent, ses tics qui se morfondent, ses tacs qui grondent et sondent dans le puits de ma solitude profonde. Les heures se fondent en jours, les jours laissent place aux semaines, les semaines laissent recours aux mois. Et moi, je suis toujours là, mais toi, hélas, tu n'y es toujours pas. Contre les murs de mon âme, de nouvelles craintes se déchaînent. Dans le théâtre de mon esprit, toutes mes peurs prennent la scène d'où je te chorégraphie toute une série de sorties à ta scène. Est-ce que tu t'en veux à moi pour mon choix injudicieux de mots? Suis-je allé trop loin et tu t'es dit, c'en était assez, ce n'était pas ton lot, que vraiment cette fois-ci c'était trop? Peut-être qu'en ce moment, ma pensée te surprend dans les bras d'un autre.
Moi qui me suis fait apôtre à l'autel de ton sourire. Moi qui me suis fait une religion à retrouver ton rire. Moi qui, pour un simple soupir, aurais pu souper sur tes baisers, gober toute la tendresse que de ton temple tu transpires. Ton infidélité me perce, ton impudence devient ma herse, et ma jalousie ne me laisse pas penser autre chose qu'à toi, là, dans les bras de ce gars que je connais pas, méchante gifle qui fesse. Je m'arrête, n'arrivant pas à croire que, pour une question de minutes, je m'apprêtais déjà à te traiter d'adultresse, car jamais ne m'a-t-il dévoilé autre chose que la plus grande noblesse. C'est sûrement un contretemps. Un événement inopportun, un imprévu imprévisible, un petit rien, enfin, tout à fait risible qui te retient. Et tu reviens, drap. Nous nous retrouverons tout d'abord sur le pas, puis entre les draps. J'écoute pour tes pas. Tes pas. T'es toujours pas là. Enfin, vaincu par la terreur, convaincu que toutes mes prières sont en vain et qu'on te retrouvait étendu, immobile dans la rue, le récepteur à la main, je me compose. Je ne m'oppose plus à composer. J'impose à mes doigts une nouvelle volonté avant le téléphone. Quand le déclic dans la serrure résonne, le sel de mes larmes de nouveau me désarme. Merci. Wow! Good job!